Zobaczymy w narożniku niebieskim Cypriana Brzeźniaka z Oświęcimski Klub Karate, a w narożniku czerwonym Łukasz Walczak, Pakoti, Katowice. I już za moment rozpoczynamy. Szanowni Państwo, walka numer 6, 63,5 kg. Zapraszam do niebieskiego narożnika Cypriana Brzeźniaka, Oświęcimski Klub Karate. Wielkie brawa, Cyprian Brzeźniak, Oświęcimski Klub Karate. Szanowni Państwo, wzywam do narożnika czerwonego Łukasz Walczak, Pakoti, Katowice. Łukasz Walczak, Pakoti, Katowice. Szósta walka dzisiejszej gali, 63,5 kg. Walka low kick. A ja przypomnę, walka prowadzona przez 3 rundy dwuminutowe. Wielkie brawa. Cyprian Brzeźniak, Oświęcimski Klub Karate i Łukasz Walczak, Pakoti, Katowice. Gustav!
kg. Szanowni Państwo, w walce numer 6 zwyciężył zawodnik z narożnika czerwonego Łukasz Walczak, Pako Team, Katowice. 63 kg low kick, Łukasz Walczak, Pako Team, Katowice. Łukasz, kilka słów dla kibiców, kilka słów dla trenerów. Przepraszam. Mogę powiedzieć, walka nie była dzisiaj spokojna, trochę za dużo chaosu, ale dziękuję. Ze mną na zdrowie. Sylwia, nie udało się. No ale już się nie stało, kolejne doświadczenie, kolejna walka będzie lepsza. Dziękujemy bardzo.